Tolışi zıvonədə poeziya dəyoğın. Vəsiyəni. Dumlıştəti bəkəş çanə, vəsiyəni. Çanə bəbış cındır, kanə, vəsiyəni. Tat kardero boştə vırə çan qat bedəş. Məvə boəmə səbəb vonə, vəsiyəni. Eğəndə har ruşnəfəmo çı hurməto. Dılı karde moron lonə, vəsiyəni. Əvlodonən, qohumonən karde xəcil. Boştə luzu haje çonə, vəsiyəni. Jinton-jinton tələ rışte bo səroston. Bərbod karde mərdon xonə, vəsiyəni. Nəticonən zıne super miyonqəziş. Sə sipibə larzdə çonə, vəsiyəni. Çı noəxi zulmi kəşdəş havariha. Dənodəş bə miyonə rınə, vəsiyəni. Bəlo ıme perosnedəş əğlon nokə. Bemir bıji ın vironə, vəsiyəni. Əmin Usfur çokə bəte ni ın vətən, əsini tum hınə donə, vəsiyəni. Vəsiyəni, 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 qırdə bıkə ıştə rınə, vəsiyəni. Dıminci qılə şeirəndəm lirikə dəftəro "Sa kəsi dıli şo bəkarde dınyo". Jıqo bızın, moə beku yəndı zındəmon. Fikimon, hissimon bə yəndı əyon. Çı iqlə nəzəku rəyon handəmon. De çəşon har sırri kardəmon bəyon. Çiç votdən, boftedən əvoni be eyn. Səroste peymonım nime dardısər. Tıni vindəcəğın ıvıdə beyin. De ti mın dınyo vindəm baxtəvər. Sa qılə rəğib hest, dandənim bə dıl. Ruj bə ruj vey bedə dılonədə bovə. Anə bovə bastə bə tı ım cəmol, votedəm bə harton tı mıni bovə. Qıləy ruşnə çəşmey ın savdın eşq, çəy ovəy zədə hardəm sonə ov. Şukur, çəmə savdı əqıni bə hışk. Şukur, şedənimon bə vari sinov. Bərk bıqət tı çımı kəşədə hayo, məvindi çəmə eşq nə zindon, nə sard. Sa kəsi dıli şo bəkarde dınyo. Ebəme pok bəbe ron sə xok qard. Sə seminci qılə şımə şeir bıhandım, "Bə çokəti umi bıbast". Bə çokəti umi bıbast, bə ruj bə şəv eməkə ast. Hejo toki əbini ron, bəro beşdəş, peşti dəvast. Avon dumu həşi heste, avon dumu həşi heste. Bılıv, bıçəm, kəşi heste. Eməku bə sinə, bə sə, dıl handəkəs məşi heste. Həzo zizey, həzo qıtı. Eyəşini dınyo be tı. Bıvot, bısır, bə band peşi. Zə cıvonış çiç bə bə tı. Hafto sində pərəkəşim. İlham dılde az otəşim. Çı savdıku sini bim az. Bə yo eşqi hojo təşim. Bəsə dəştəm mıni şom az. Dılon ruşnə kardə çom az. Cıvon bıbuy o hul hırdən. Boəvon həmə çokə bom az. Qılə şeirəm bıhandım, "Mardi yaman ercon bıə. Sığ peqardə mərcon bıə. Dılon sutən mıncır bıə. Dusto mekan bımandən, mardi yaman ercon bıə. Abru pardə dıryə bıə. İnsonon şo hıryə bıə. Əzrail az tojnidə, xeyr-şəri və, bıryə və. Şedə qonə imtihon, dılımon bedə bıryon. Zımıston bəşe boənən, vicdoni mədən ğıbon. Qıləyən bı şımə ım şeer dəyoğındı qılə ğəzəli səkardən, ğəzəli nom jıqoy Qıno şıştə rujonədə. Qıno şırtə rujonədə unən qıno kardedəmon. Xıdo bəmə doə fırsəti, hoston fəno kardedəmon. Pə xıləti bo karde kəş haştəni, imkon, məğom, bo hamsiyon, duston har roj fitnə bino kardedəmon. Hayf kudən bə çəmə sə, çəmə həxon setən dasto, bə potışi coni har ruj dıvo səno kardedəmon. Çı şini bən ğəfləti han, məsti xumarimon handə, bə ğə beşə ı milləti ısə hanı kardedəmon. Vaveylə çı i odəmi lınq bıfırsi, ğələt bıkəy. Səğnedəmon çə şəxsisə, əy çı tano kardedəmon. Yolə bənno, yolə ustod, kiye bəmə tarix votdə, kə rıjni, yurd bırıjni, əmə bənno kardedəmon. Məhəbbəti nişe, Camol, nə qılə Mars, nəyən Tavzı. Məhəbbəti nişe, Camol, nə qılə Mars, nəyən Tavzı. Çəy roədə, çəy roədə bıəmon kofir, bıəmon kofir, rufi cono kardedəmon. Təşəkkürün ve sağ olun.